Umkomishinala wamapolisa obambeleyo kwiphondo laseMntla-Ntshona uthi aza kuluculela incamisa yamapolisa asebenzisana nozamazama. You did not include what comes from you at page 1205, where you use the monkey and say, cute. Andiswa Mengo uye watyholwa ngokucima eminye imiyalezo kwincoko yakhe nejaji eyintloko eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge. Mapolisa azingela abarhanelwa kwisiganeko sodubulo nesehle eMotherwell eGqeberha eMpuma Koloni. Sinamkele kwindaba zethu andame ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Amapolisa eMntla-Ntshona eStilfontein atyholwa ngokubandakanyeka kwimisebenzi engendawo yokombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. Oku kudandalaziswe ngumntu owayefudula esebenzela elibutho lesipolisa njengongcothoza nalapho athe ayethengisa igolide ayifumene kubombi mgodi abangekho mthethweni. Iphulo lokuvala imigodi engekho mthethweni kwidolophana eStilfontein ijike yabububende obutyabeke amapolisa ngokubandakanyeka kwimikhuba yokombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni. When the first crew yamashona ana atswa ale mangata ayitshwarisa haba fihla batlile batshwere dikolo xa bephuma babephethe igolide exabisa i-60,000 rand ngalo shift. Sayithatha sayinika amapolisa ukuba ayithengise ze abuya nemali sayohlula-hlula. that shift gabantsha tsone gabafa ba lo rekisa ba lo di rekisa ba tla ka tšhelete ga share. Kuvakala ukuba kude kufuphi nalo mgodi ongasasebenziyo amapolisa nawo aqhuba elawo ishishini elingagunyaziswanga. Bawu question mna where's gold now unta gold. Bayakubuza ukuba iphi igolide bakubeke ecaleni bayijonge ukuba yiyo nyani ze bakugqithise uhambe. Emva koko bancokole namapolisa bawaxelele ukuba uphethe igolide. Okay, just pass wafita obelakwa. Kambe kukwavakala ukuba ubuqhophololo nguqhelekile kwelibutho lesipolisa. Corruption in the South African Police Service should be seen from the hierarchy of the top and also to the ground. But I can tell you that we have a society which has a very easy targets, which are members of the South African Police Service. Ngelixa ibambela mkomishinala lamapolisa ephondweni uNjengele Patrick Asaneng ebenentlanganiso nonondaba namhlanje nalapho athe nabani na ofunyenwe isenza imikhuba erhuqela eludakeni igama lamapolisa uza kulicula elandincamisayo. Anyone amongst us who is found or against whom there are allegations of impropriety, of criminality, must know that they will face the full might of the law. Ukanti umphathiswa ujongene nokhuseleko loluntu kwiphondo laseMntla-Ntshona uvakalise ukungabi nagumbi lokunyamezela lo mikhuba yobuqhophololo. Andiswa Mengo uye watyholwa ngokucima eminye imiyalezo kwincoko yakhe nejaji eyintloko eMpuma Koloni uJaji Selby Mbenenge kwiseshoni ephanda izityholo zentetha ezidlumezayo nezingamkelekanga ezinxulumelene nesondo nokutyholwa ukuba zenziwa nguJaji Mbenenge. Igqwetha elimele uJaji Mbenenge uAdvocate Moses Khakhane qhubele phambili nokuxina ngemibuzo Andiswa Mengo kanti sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku neliqulathe ingxelo yezesondo. Igqwetha likaJaji Mbenenge uMoses Khakhane limxine ngemibuzo namhlanje uAndiswa Mengo mayela nemiyalezo eyacinywayo nguMengo kwincoko yakhe noJaji Mbenenge. Le ncoko yayiqhutywa kwikhasi lezonxibelelwano uWhatsApp. You did not include what comes from you at page 1205, where you use the monkey and say, cute. Nayo apha ku-1205 kulaa nkawana lo wawuvale amehlo wakhe phaya wabhala ke laa gama kuqala lithi cute nayo awuyifakanga apha kwistatement. Ewe
Yes. uSikhakhane umbuzile uAndiswa ukuba kwakuyintoni injongo yakhe mayelana nokucima le miyalezo. Umengo utyhole uJaji Mbenenge ngelithi waqhubeleka emthumelela imiyalezo nefoto ezibhekiselele kwezesondo. You're still discussing on the same subject, but this is when you are asked, are you quick to melt? Your answer, which said at 30 minutes past 5, 17:30, your answer is depends. You did not reflect this in how you narrate in your statement. That is correct. uSikhakhane uthi uMengo ushiyelele eminye imiyalezo kuqwebhu lakhe lwezityholo ngakuJaji Mbenenge nalapho babencokola ngeendlela ezahlukileyo zokwenza ezesondo. Le seshoni yophando iza kuphinda ihlale ngomso. Kudale isanqwe ukudutyulwa kwamalungu osapho lunye eMotherwell eGqeberha okukulandela isiganeko esifanayo sokudutyulwa kwabantu abathandathu eFearplus kanti ixhoba elisindileyo elineminyaka engama-24 lifumana unyango esibhedlele. Ngabantu abane ababhubhileyo emva kokudutyulwa ngamadoda amathathu angaziwayo, omncinane kubo intwazana eneminyaka eli-16 kuphela ngelixa usindileyo ichacha esibhedlele. Yabona ngapha kusekhaya ndingumzulwana walapha nam asihlali nabo abantwana hlala ethethini ke mnake ngoku nenzekalayo enzekileyo apha siyiva seyidlulile kwenzeke oku noku sesiva ngabantwana. Kambe amalungu osapho asazibuza imibuzo ngentsusa amabandla yesi siganeko. Cha apha bekuhlala umntana kabrother wethu oyimfana owathi wagxothwa caba eSoweto koomakhulu bakhe. So ke ukuba iflat bezi-empty samnika makahlale apha indawo. Kanti konke okwenza ezinto ufaka itshomi apha. Siyazi uhlala netshomi ke thina ke apha. Amapolisa ke aqhuba uphando yaye akhangela abarhanelwa ekwabongoza nabani na onganolwazi ukuba eze ngaphambili. The motive is not clear at this stage and forms part of the investigation. 4 counts of murder and attempted murder are being investigated by SAPS Provincial Serious and Violent Crimes Investigation Unit. SAPS is calling upon any person with information that could assist police with this investigation to contact the investigating officer, Detective Sergeant Nigel Wright, on 082 921 2312. Ukanti ilokishi zaseGqeberha zijike zalithafa lamadabi kwanomqolomba wemipu engekho mthethweni yaye oku kudala isanqe ebantwaneni. Banikwe ibheyile yama-5,000 eerandi nogada emnye kwabo bali-19 abarhanelwa kudubulo kwirenki yeteksi enyanga eKapa kwiphondo lasentshona Koloni. Konogada bali-18 abavele kwinkundla kamantyi yase-Athlone namhlanje, omnye kubo usesibhedlele. Kurhanelwa ukuba olu dubulo lunento yokwenza nodushe loonoteksi kule ngingqi. Abanogada bajongene nezityholo phakathi kwazo ukuzama ukubulala, konakalisa iziseko zophuhliso kwanokudubula esidlangalaleni kwaye lo mba uhlehliselwe umhla we-9 kuMeyi walo nyaka. Abahlali kwindawo yogobityholo emabhaceni e-agriculture nase-GPO edutywa eMpuma Koloni bajamelene nokususwa ngetshova ngumasipala uMbashe kwindawo zabo abahleli kuzo ukususela kwiminyaka yo-1990. Abahlali babetha ngenqindi phantsi ngelithi mayiqala iphuhliswe kuqala indawo ekuthiwa mabafudukele kuyo uzone 14 kuba betyhola ngelithi banezivubeko kukubethwa ngemfi iphindiwe ngumasipala. Sikinoyiya uyasichubela. Ngokabahlali bengingqi ezichaphazelekayo, umasipala ubanike uphumaphele kuba isithi bemi kumhlaba wesikolo. Kodwa ngokabahlali isikolo sifike sele kudala bengabemi abangazange bangcamla kwinkonzo abathi bazivotela imihla nezolo. Into abayenzayo basiqoqodisa abantu besifikela neeleta besithi masisuke kule ndawo sihleli kuyo. Yindlela nje singayithandiyo ke leyo, and abantwana bethu bafunda kwesi sikolo asinanto, akho nto siyifumanayo kurhulumente, akho kwanto sizifumanayo, akho konkonzo, iithoyilethi, amanzi asinawo, asijongelwanga ntweni nje total. Kodwa xa bezawuvota bayakwazi ukuza apha kuthi bazocela ivoti.
bahlala kwiimeko ezimaxongo, nto leyo ebangela ukuba babethe ngenqindi phantsi ngelithi indawo abathuthelwa kuyo mayiqale iphuhliswe. Asali ukuhamba thina, siyafuna uhamba. Kangoba nyaka umeya wayeze kuthi kweli bala linesikolo ngoku xa ujongile kwangekabikho sikolo ngelo xesha. Wasithembisa ngomhlaba olapha ngapha kweKingintsa esithi ufumene umhlaba iprojekthi izawuqala soon. Saqhwaba izandla kuba ukuhamba siyakufuna, kodwa sifuna uye endaweni elungele uhlala umntu. Mna ndiye ndazothathwa apha late ngamagosa akhokelelwe nguMr Mbelani wakwamasipala. Ndithathwa ngendlela yokuba bafuna ukubuza okuba kwenzeka ntoni na apha zange ndibuzwe nto, ndafike ndabethwa phaya. Abahlali basezone 14 abafuduswa ngo-2010 batyhola ngelithi bavuma kuba babethenjiswe ngokwakhelwa izindlu ngumasipala wasembhashe, kodwa azizange zifezekiswe ezo zithembiso. Nkqu naba bazawufuduswa basokhelwe ezi zindlu zangasese kuphela. Kubi kakhulu ngento yobana kukubi. Andikwazi uphuma ndiye ndithi ndingumntu obheka etoilet njengoba ndingumntu okhubazekileyo. Ingakumbi ngazam mini zepeyi ndiyakhuthuzwa, ndiyaqhekezelwa, andinayo into entle endlini yam. Umasipala wasembhashe uphendule ngembalelwano ethi lo mba basawuchophele ngokwasemthethweni. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya edutywa. Iyaqhuba eDavos, Switzerland, ingqungquthela yehlabathi yezoqoqosho, ukanti umhlalutyi weendaba zoshishino kweli jelo uXolani Mbanjwa ubenodliwano-ndlebe nomphathiswa wezenzululwazi nobuchwepheshe uNjingalwazi Blade Nzimande, nalapho bebethetha ngokubaluleka kwale ngqungquthela. Kanti ngoku siqhagamshelana ngqo noXolani Mbanjwa eseDavos. Xolani, khawusixelele banzi ngodliwano-ndlebe lwakho noNjingalwazi Nzimande. Ndiyabulela kakhulu Lisa, ndithumela bukhoma lapha eDavos eSwitzerland, lapho njengoba ubona ngemva kwami izinkumbi zabantu laba ke abantu abadla izambane likapondo basanda ukulalela inkulumo kamongameli omusha waseMelika uDonald Trump obekade ethula inkulumo yakhe ethula eMelika ekhuluma nabo labantu abenza ama decisions ngezimpilo nenqubekela phambili yamazwe ngamazwe. Iyona ndawo le uma ukuthi uqala kunyaka abantu abaningi bahlangana khona, ingakho sike sabona ke nongqongqoshe abaningi nomongameli ekade khona la kuleyo nkulumo mpikiswano. Nongqongqoshe uDokotela Blade Nzimande ukhulumile ukuthi kubalekile ukuthi iNingizimu Afrika ibonakale ibe la ngoba ubuchwepheshe luyaqhubeka and kumele lungasishiyi ngemuva, ngoba lokho kuyoba ubandlululo nengcindezi ephindaphindwe kayilishumi uma siyekela amazwe athuthukile ngaphezulu kwethu aqhubekele asihambele phambili, angasithathi ukuthi ahambe nathi ukuze nathi sikwazi ukuthuthuka. Nakho akuphathile mayelana nokubaluleka kwale ngqungquthela lapha eWorld Economic Forum. Le nhlangano ibalulekile, ihlanganisa osomabhizinisi bomhlaba, ihlanganisa ohulumeni bamazwe ahlukene, ihlanganise nabanye abantu nje kuzoxoxwa ngesimo sezomnotho, ikakhulukazi ke thina siqhamuka emazweni asathuthuka. Into ebalulekile ukuthi sakho ubudlelwane namazwe amanye asathuthuka ukuthi sibambisana kanjani ukuthuthukisa amazwe ethu kangcono. Ngakulo wami umkhakha wezobuchwepheshe nesayensi eyokugcizelela noma sikhuluma namazwe asethuthukile ukuthi akungavumi ukuthi izwekazi elinjenge-Afrika lisalele emuva, ngoba sekuvele sinesikhathi eside sisalele emuva ekuthuthukeni. Uma sekufika nje ezobuchwepheshe ezintsha ezizoguqula impilo nokuthi amazwe athuthuke, akufanele kuqalwe phansi manje kube ngazazathi sifakwe ejokeni kabusha, ngoba la mazwe anamandla ayathuthuka ngaphezu kwamazwe lawa asahlupheka. Yithuba-ke leli lokuthi sibonisane sakhe nobudlelwane, ikakhulukazi kulesikhathi sanamhlanje sekukhona lobuchwepheshe okuthiwa ingqondo yemishini, artificial intelligence, ukuthi kusekhona imishini ehlakaniphile ekwazi ukwenza manje izinto eziningi. Xolani, uNjingalwazi Blade Nzimande uye wathi singaphinda sibe phansi kwenkqubo yobukoloniyali ukuba sirhuqela ngasemva kwi-artificial intelligence. Ebethetha ukuthini ngoku?
ngaloko bethetha ukuthi kukhona amazwe ngamazwe ahamba phambili China iMelika bahamba phambili ezintweni eziningi lamazwe aenza uchwepheshe olukhulu kwi-artificial intelligence ngalendlela le yokuthi lama computer lawa asethatha nemisebenzi yabantu sike sezwe nje ukuthi uma kuziwa kwezamabhange nezezimali kukhona imisebenzi esengcupheni ngaphambi kokuthi kushaye unyaka ka-2030 lapha eNingizimu Afrika ezodliwa imishini imisebenzi eyodliwa imishini uma singakwazi ukuthi siqhubekele phambili sithuthukise abantu abasebenza kulawo kulezo zimboni bakwazi ukuthi baqhubeke basebenze ngayo leyo mishini ubechaza kona ukuthi kubalekile ukuthi iNingizimu Afrika ibe khona phakathi naphambili kuyona yonke inkulumo ekuphathelene nochwepheshe ingakho lo umnyango wakhe obalekile ingakho lapha eDavos Switzerland. Ingabe njengalwazi uNzimande uthi zeziphi izinto abazenzayo kwisebe lakho ukuqinisekisa ukuba nathi asishekeli ngasemva? Kuningi okwenzekayo Lisa njengoba ngikhuluma nje kuzoba khona ithimba labantu abasuka lapha eWorld Economic Forum lihlangane nama-universities amanyuvesi alapho eNingizimu Afrika azobe evula izindawo lapho kuzobe kuthuthukiswa kufundiswa khona intsha esencane ukuze ikwazi ukuthi uma kufika isikhathi iyakwazi ukuthi iqhubeke isebenzise le mishini singabe sesiphokophela kwabanye abantu abangaphandle singazimili njengeNingizimu Afrika into ebalekile Lisa lapha ukuthi sikwazi uzimela njengezwe sibe nabantu lapha eNingizimu Afrika abakwaziyo ukwenza lezi zinto ezenziwa kwamanye amazwe singathembeli kulamazwe ngoba ngaloko sinikezela ngombuso wethu kwamanye amazwe ziningi izinto ezingeke sikwazi ukuzenza siyababona abanye baya emkhathini thina sikaze siye emkhathini kodwa sinama satellite lapho akwazi ukubheka phansi izinto ezenziwayo njenge-SKA iyasebenza nayo kuningi okuzokwenzeka okumele uthuthukise iNingizimu Afrika ukuze singasaleli ngemuva sithembele kwamanye amazwe. Xolani siyabulela ngexesha lakho. Mongameli Cyril Ramaphosa utyikityengo kusesikweni namhlanje umthetho wesihlomelo wokuthathwa komhlaba ngaphandle kwembiyekezo noza kungena endaweni yalowa ngo-1975 phantsi kwalo mthetho omtsha urhulumente unamagunya okuwuthatha umhlaba xa ngabe oko kusemdleni woluntu kodwa nangona kunjalo urhulumente kuzafuneka alandele imigaqo engqingqwa kwaye kuzafuneka aqala ahlale kwisithebe sengxoxo nabanikazi bomhlaba bavisisane phambi kokuba kufikelelwe kwisigqibo sokuwuthatha ngaphandle kwembiyekezo umhlaba lowo. Umbutho olawula umbhoxo kweli iSARU kwakunye nenkampani yakwa-Coca-Cola babhengeze isivumelwano senkxaso seminyaka emine. Esi sivumelwano senkxaso sitsha sizaxhasa iqela lamabhokobhoko, iqela lombhoxo leli labasetyhini, iqela le-Sevens kwakunye namaqela esizwe ombhoxo aselula. Sikakhulu ke mamqwathi nomamzango deskeni yendaba ndiyakubulisa nawe mbukelo wam apha ekhaya ndikwamkele bethuna kwideska yam yebuzulu mna igama lam ndikuthabile makhaphela ndintsokazi yabathemba umvanje bethuna nantsi imozulu sawuvula ke mbukele ekhaya ngokuphawula kaloku ngalo mfanekiso wokuqala othi uphawule ngokubanzi ke iziganeko zamvanje kuMzantsi Afrika uphela noko imeko phaa siyabona kakhulu kumbindi phaya kodiyara kwasekuseni phaya bevuswa lelo shumi nje likhatshwa sisithoba baqhube nosuku beluvala belusonga kamafuja ngephi kamashumi mathathu akhatshwa sisithandathu kanti ke wona amaqondo wabo aphantsi naphezulu ngephondo lokuqala kupha kaloku ephondweni lasempuma koloni njengaphako Alvani ekseni futhi naphaya eBurgersdorp kwasekuseni qabaqaba njengamafu angephi ngeshumi likhatshwa sisihlanu kwanaphaya emthatha kwasekuseni futhi zibikiwe intshizane ngo-15 nanti kwakhona bethini imozulu phaya ephondweni lase-Free State ngomso amantla weliphondo futhi ko-Sasolburg phaya ekseni futhi ngelo shumi nesixhenxe kanti baliqongotha kwakhona usuku lwabo kwakhona ngalamashumi amabini njabini esibini naphaya eFrankfurt ekseni ku-16 nansi bethuna imozulu ephondweni lasentshona koloni ngomso kwimpuma yelaphondo
phaka kumazantsi walo ko-Oudtshoorn phaa neziphaluka kwasekuseni abikiwe loo mafu naphaa koGeorge emazantsi nge-18 kanti bazawulala phaa kwakhona ngama-25 nantsi bethuna kwakhona kaloku imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngaselunxwemeni kufuphi phaya koSpringbok ekuseni kwakhona phaya nge-15 kuyatshisa ke xa bazalala phaa ngorhatya ngama-32 kanti ke baphila ngolu hlobo phaya ephondweni laseNorthwest ngomso amazantsi koBloemhof ekuseni nge-19 naphaya eKlerksdorp kwasekuseni futhi xa bezawulala kwakhona ngemva kwedinala ngama-30 nje bukele ekhaya yenjeje kaloku imozulu ephondweni laserhawutini kumantla walo phaya ePretoria njengelashumi nje likhathwa sesithandathu naphaa kumbindi welaphondo Johannesburg eSoweto phaya naseTembisa nge-15 naphaa kumazantsi futhi eVereniging kusekuhle emini phakade sinyuke njalo futhi ephondweni laseLimpopo ngomso kwimpuma yalo phalaburwa ngasekuseni phaa lihle licwenge kamnandi elazulu phaya ko-20 degrees naphaya koThabazimbi ekuseni nge-18 kanti sekanjalo sithe chu futhi ngokubanzi phaya ephondweni lasempumalanga ngomso amazantsi walo ko-Standard thina ekuseni futhi zibikiwe imvula phaa nendudumo ngamandla nge-10 nje likhathwa sisine naphaa ko-Ermelo ekuseni nge-13 kanti imbukele ekhaya kokugqibela ngqa ngephondo laphaya kaloku KwaZulu-Natal amazantsi walo Kokstad ekuseni ngabanda nge-13 naphaa kumbindi walo kasinyuka njalo futhi koPeter Maritzburg kwasekuseni futhi zezo ntshisa nezithe xhaxhe ngama-23 mna ndikuthanda kangaka xeshela imyoli Kamnandi mawethu.